Drodzy rodacy, obchodzimy dzisiaj 103. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Wszystkim Polakom i Polonii mieszkającej poza granicami państwa polskiego składam najserdeczniejsze życzenia. Życzę Wam radości i dumy z Polski oraz z tego, że jesteście Polakami. 11 listopada 1918 roku to data szczególnie ważna w historii Polski, upamiętniająca powrót wolnej i niepodległej Rzeczypospolitej na mapę Europy i świata po 123 latach zaborów, niebytu, walki, cierpienia i przelanej krwi. Niepodległość oznacza wolność, ale czym jest wolność, wie tylko ten, kto ją stracił, ten, kto przeżył niewolę i śmierć widział braci. Dzieje polskiego narodu są przestrogą i lekcją dla nas wszystkich. Nie zapominajmy, że niepodległość nie jest nikomu dana raz na zawsze. Józef Piłsudski powiedział, kto nie szanuje i nie ceni swojej przeszłości, ten nie jest godzien szacunku, teraźniejszości, ani prawa do przyszłości. Więc pamiętajmy, aby pielęgnować, dbać, zabiegać i szanować własny kraj oraz symbole narodowe. Jest to nasz obowiązek, ale także jesteśmy to winni naszym przodkom. Wypełniajmy ten obowiązek godnie, wówczas nikt nigdy nie będzie mógł nam naszej ojczyzny odebrać. Tylko w ten sposób będziemy mieć państwo, którego nie da się złamać, usunąć, zburzyć ani wymazać z mapy. Życzę Wam wszystkim wesołego Dnia Niepodległości Polski.